ගරු මන්ත්‍රීතුමාලා කරුණා කළා ඔබතුමාලා හොඳ මන්ත්‍රීතුමාලා වගේ ගිහින් ඉඳ ගන්න. මම කියන්නම් මේ සම්බන්ධයෙන් අපි කතා කළා. ගරු ඇමතුමත් එක්කත් පොලිසිය බහර ඇමතුමත් එක්කත් කතා කළා. ඔබ මේ සම්බන්ධයෙන් ගත හැකි උපරිම පියවර ගන්නට අපි කටයුතු කරනවා කියන එක මේ අවස්ථාවේ මම ප්‍රකාශ කරනවා. ඔව්. මනෝ ගණේෂන් මන්ත්‍රීතුමාට තව මොකුත් කියන්න තියෙනවා? ඔව්. කතානායකතුමනි පොඩක් නියන්න එන්නකෝ. කතානායකතුමනි 19 වෙනිදා එල්කඩුව වතුආයේ රජයේ අයිති වන තුආයේ මාතර දිස්ත්‍රික්කයේ රත්වත්ත කියන බත්තේ පාල කොටසේ සිදුවෙච්ච අපරාධය මුළු ලෝකෙම දැක්කා. ඒක අපේ ජනතාවට පමණක් නෙවෙයි වෙච්ච අපරාධය. මේක මුළු ශ්‍රී ලාංකික ලොකු අපකීර්තියක් ගෙනල්ලා තිනවා. දැන් මේක සම්බන්ධව තමයි ගිය මාසේ 10 වෙනිදා මුළු දවසම විවාදයක් අපි කරා. පක්ෂ විපක්ෂ ભેදයෙන් තොරව මන්ත්‍රීවරුන් අදහස් ඉදිරිපත් කරා. සතුටු වුණා. ඉවර උසාවියේ යන්න ඉස්සර එක්කෙනෙක් රාෂ්ට්‍රීය වචන පාවිච්චි කරන්න කැමති නෑ මට. ඒ විදිහට ඇසුරුණා. දැක්කා. දැන් කරුණා කරලා ඒව අත්වරට ගන්න. හැබැයි බැරි ඒක. දැන් මෙතන මේ සමහර යෝජනා කරනවා. මේ කවුදෝ මැතිය මැතිවරයෙක්ට ගියාලු. මට දන්න තිබුණා. මනෝ ගණේෂ ස්වාජි ගණේෂ නෙවෙයි මම. රජනිකාන්ත් නෙවෙයි. අජිත් නෙවෙයි. මම මනෝ ගණේෂන් වයි කියන ශ්‍රී ලාංකික මන්ත්‍රීවරයෙක් මම. මම ගිහිල්ලා වැඩ ආදර්ශවත් දෙන්න බෑ ජනතාවට විතර ගිහිල්ලා. මට ඕනේ අපිට ඕනේ ශ්‍රී ලාංකික ජනතාව සමග ජීවත් වෙන්න. ශ්‍රී ලාංකික අපි. ශ්‍රී ලාංකික වශයෙන් ශ්‍රී ලාංකික රාමුද්‍ර විසඳගන්න මේ ප්‍රශ්නය. අපි ඕනේ විල්ලන්නේ අපේ ප්‍රවේශභාවය සම්පූර්ණ වෙන්න ඕනේ. ඒකට ප්‍රශ්නය අපිට කවුරු අගමැතිතුමනි අපිට කවුරු ගැව්වනම් අපි ආව ගන්න ඕනේ. ඒක හරි. මම කියලා ගවල් ගන්න කියලා. ගන්න නෑ ගැව්වත් ගන්න. මොකද සුයාරස්සාතිය ඔබතුමාලා ගේ ගිනි තිබ්බා. නේද? අරගලෙන් පසුව ප්‍රසන්නතුගේ මාතාගේ ගිනි තිබ්බා. ඔබතුමාගේ මාගේ ගිනි තිබ්බා. ඒක වැරදිනේ. එතකොට කවුරු ඔබලා කණ්ඩායම කාවනේ. ඔබලා කණ්ඩායම තිබුණා ගාලා දිනවනේ ඔබලා. අප ගන්නවනේ. ඉතින් අපි කරේ නෑ ඒක. අපි කරන්න තිබුණා කරේ නෑ. හැබැයි ඒක don't take it as a weakness. දෙන්න එපා. මේ විශ්ව ලබා දෙන්න මේකට. හැමදාම කරන්න බෑ මේකට. හැමදාම වතු අධිකාරී රාජ්‍ය මං කියවන්නේ මම යෝජනා මම ලොකුවට කතා කරා. දැන් අපි දැන් සුද්ධංග රාජ්‍යයෙන් ඉඳලා එළියට ඇවිල්ලා දැන් කළු සුද්ධංග රාජ්‍යයෙන් ඉන්නවා අපිට. වතු රාජ්‍යයෙන් ඉන්නවා. වතු ඉතින් ඔක්කොම උන්ට අයිති කරන්නේ උන්ට අයිති නෑ. රාජ්‍ය අයිති. රටට අයිති. බද්දට තියලා තියෙන්නේ. මම කීවතාව මෙතන කතා කරලා තියෙනවද? කරුණාකරලා අපිට අගමැතිතුමනි ශ්‍රී ලාංකික රාමුව තුළ විස්තර කරන අවස්ථාව ලබා දෙන්න. පක්ෂ ભેදයෙන් තොරව. පක්ෂනායකයන් සූතිවන්ත වෙනවා. එතුමා අද කතා කරා. සූතිවන්ත වෙන එතුමාට මේක පක්ෂ ભેදයෙන් නැතුව මේක විශ්ව ලබා දෙන්න මේකට. එයාව කරුණාකරලා මේ සම්බන්ධයෙන් අපි කටයුතු කරන ඔබතුමාලගේ ප්‍රදේශයේ විතරක් නෙමෙයි අපේ දකුණු පළාතෙත් මේ වගේ දේවල් සිද්ධ වෙනවා. ඒ ගරු මන්ත්‍රීතුමාලත් කවුරුත් දැනගන්න මේක දකුණු පළාතෙත් සිද්ධ වෙනවා. ඉතින් මේ සම්බන්ධයෙන් අපි විභාග කරනවා. හැබැයි කවුරුත් අපි උද්ඝෝෂණයට ගියේ නැහැ. මේ සම්බන්ධයෙන් විභාග කළා මේ වතු වල ඉන්න නායකයින්ට උපදෙස් දෙන්න වෙනවා. මේක රටේ දේපල, මේක රටේ ජනතාවගේ දේපල, ඒක ජනතාවට ඒ සේවය කරන සියලු දෙනාට මේක අයිති. ඒ නිසා මේකෙදි මේ විදියට මේ අත්නෝමතික කටයුතු වල යෙදෙන්න එපා කියන එක ගැන අපි ඒ උදවියට දන්නන ගමන් මේ සම්බන්ධයෙන් විශේෂ පරීක්ෂණයක් කරලා ඒකට ගත යුතු පියවර ගන්න දැන් රජයේ පොරොන්දුවක් දීලා තියෙනවා. හරි. බොහොම ස්තුතියි. ඔව් තොණ්ඩමන් ඉන්න Honorable Leader of the Opposition, I would like to first clarify whatever happened. So in Mahathale, first of all, it is not a worker who was mistreated, it was a non-worker. And the biggest issue with non-workers in the estate sectors, they're not considered as citizens of this country, they're considered as more or less assets and liabilities within the estates. Today, there's about 200,000 people living within the estates who are estate workers. And then
along with them, there's another 800,000 of their family members who are not given any rights or not even recognized. So with this being the case in Mahatale, what happened is the assistant manager of that estate, if he had an issue with the non-worker who had encroached or illegally built a structure, there are legal ways through which it can be addressed. But while there was a 2-month-old infant, he has gone and said, I will throw you out in the streets. And he has in fact... No, excuse me. Please. Excuse me, Honourable Member. Honourable Member, I'm addressing the Leader of the Opposition's question. Honourable Member, I'm addressing the Leader of the Opposition's question. Can I clarify? So anyway, Honourable Leader of the Opposition, then following that, what happened is, yes, I had gone there. And when I went there, I must admit, my anger, though it was justified, I could have gone about it in a better way. But at the same time, we are talking, today there's so much of ruckus over the dignity of one man, that particular executive, as opposed to the dignity of my community. And as far as the dignity of my community is concerned, we have not received any. When the agreements were given, when the lease was given to these companies, it was such a weak lease, where it granted companies total authority over the lands and the people there. Today, I mean, honestly, I am sitting here and speaking out of pure emotion. And the only way this can be sorted out is if these people are given rights to ownership over land, which we have already informed President Ranil Wickremesinghe, we have informed Prime Minister Dinesh Gunawardena, and it's in fact Honourable Minister Ramesh Patirano who started this move, along with Minister Harin Fernando and myself. We will be submitting a cabinet paper very shortly to grant these people 10 purchase. And that's about 200,000 families. Because these are people who are Sri Lankan citizens. And today we are politicizing every single issue. There's a drought. We don't have any control over it. There are 13 districts which don't have drinking water. And unfortunately, I was trying to address that. And in fact, today we've called for a meeting of the former ministers as well. And out of all these issues, then we have this issue where a non-worker, a human being, he was subjected to such inhumane treatment. I'm sure all of you have seen that video. What I'm asking is, rather than, and with all due respect to my colleagues who are from upcountry, despite our protests, I went to the spot, I understand, and I didn't go there as Jeevan Tondaman, I went on behalf of all of us. I don't want to separate and divide, create division amongst ourselves. And all I'm suggesting is, yes, you're here in black attire, you're protesting, I understand all that. But I think we should understand that if all of us were to come together, we can get a solution collectively. The problem is we're not looking at this in a positive manner. We are looking at how can we use this community as a vote bank. Yeah. When 1,000 rupees became an issue, I'm sorry, but the opposition said we will give 1,500. I don't want my people treated like slaves. We want to change the model. And tea smallholders, I don't see how that is going to be possible. But we can go towards a revenue share model that's certified by the ILO. We are working on that. And in fact, what needs to be recognized here, whichever government comes here, I understand the opposition accuses them of mistreating these workers. But the reality is, more than the government, it is the exploitation of labor. And that is what needs to be addressed. I am sorry if I have offended any of you by speaking in such an aggressive tone, but it is just frustration. Not frustration of Jeevan Tondaman, but frustration of the community. Thank you. Thank you. නාලක බණ්ඩාර කෝට්ටේගොඩ මැතිතුමා බලශක්ති හා ප්‍රවාහන පිළිබඳ වාර්තාව. ගරු කතානායකතුමනි බලශක්ති හා ප්‍රවාහන පිළිබඳ ආංශික අධීක්ෂණ කාර්ය සභාව වෙත යොමු කරන ලද 2020 වර්ෂය සඳහා මාර්ග සංවර්ධන